Okay, so inis tá méid déanamh ceist seacht lánach incéad chuige trí. Agus tá muna géirigh fós méid na uillinneacha á fháil. Agus minigí míall ar an X, Z, F agus an C. So éonhuair a bhfuil Z, F agus C caithfidh go bhfuil na línte ar bord agus ar bun a bheith ag dul sa tro céine. So caithfidh go bhfuil na saide an seo, arrows na saide an seo taspóint. So an seo, Is cin go bhfuil na línte seo cóthóir le chéile. Mar sin táid chuna bheith ag fearmach le haig Z, F áit éigean, bonus cion, nó drimarás, agus C más féidirling é bheitring. Ok, X i gcóí áil. So feic an seo an céad X gur féile am rá, agus is féile am rá go bhfuil P chorm le 8 céim. Ok, agus bí cormac uilinn P chorm le 8 céim, agus sin méid an uilinn P. Ok, so sin ar freagra omláin den céad cuid. Méid an uilinn P chorm le 8 céim. An sin, deirc an sin is féidirling eáil go bhfuil Z agring. An seo. Drimarás begonnen. But tá an dá uilinn I lóir ar cóvéid. So nis is féidirling rá go bhfuil uilinn Q an seo ar cóvéid le uilinn P. So uilinn Q, méid an uilinn Q, chorm le méid an uilinn P, agus bhí isagin hena féin go raibh P chorm le 8 céim. So nis tá uilinn Q chorm le 8 céim fóil. Tá 7 an seo, agus má feicim an seo ar an líne sin. Is féile me eáil go bhfuil an F an seo. So beg an uilinn seo córagrach leis an uilinn sin. Ok, so tá siad ar an taobh céine den trasnáin agus den línte cóthórtha. So sin an F drimarás. Ok, so is féidirling a rá then go bhfuil uillinneacha córagrach ar cóvéid. So tá ór chorma 7. So uilinn ór, méid an uilinn ór chorma 7. agus céim I gcónaí. Nó daontarúd méall ar na héad. Tá mud beag nach ann arís, and is tá Q bhí sé 8, tá ór chorma 7, tá P chorma 8, níl is cin cad é S. Ok, so tá cúpla slí gur féidir leat é seo dhéanamh. Tá mé chun slí amháin a thuirtíomh. Ok, so bhí trasnán amháin agin an seo agus trasnán eile. Is féidir leat an trasnán seo leanúint roiig an tros. So ag leanúint roiig an trasnán seo. Is féidir leat eáil go bhfuil Q an uilinn seo ar cóvéid leis an uilinn sin. Tá iscin go bhfuil sé seo 7 hena féin. Níl iscin cad é seo an cuid I lóir. But feic, tá sé seo ag déanamh uilinn díreach. So is féidirling a rá go bhfuil 7 céim, móda an cuid I lóir, is féidir leat córa ceist úsáid, móda an 8 céim, ag simú sús chuig 1/8 céim. Mar déan si lína díreach. So sin, mar sin simig an 7 agus an 8, as fáin tú an córa ceiste móda 1/5, chorma 1/8, tógan 1/5 ó 1/8, agus fáin tú bhfuil an méid nach bhfuil ar ólascas chorm le 5 céim. So bhí é seo chorm le 5 céim, agus bhí sé seo chorm le 8 céim. So go thomláin tá S, méid an uilinn S chorm le 5, móda 8 céim. So sin 5 céim.